Жүкүскәге сыллата тыынчаттан таксы ого сайыңы кемге үленен качылдыр. Маныха бүгін терелеви жарықтағы болу жарбан кадыгар 200-тен таксы үлеместетін білінеддилер. Иван Яковлев салгыр. Қара сарсырдаттан оғыт бәргі ғыр сүпсілген үгені. Бұл жокузкай қораттағын әхеліне жарықтағы болудың кейіне олар көтерей біт үлі жарбан қатам. Ақсыз класс үйрені әтшіті Жене Троев номыны паспарын ұлан сайыңы сынялаңын туғалақтығы тарар бағалақ. Ата хайда хара мынык наха тох курьер ен курдук бол батагы тугар чистер дах пене наха куха бол батынгына боле мене безопасный курдук ен ну промоутер упаковщик помощник ен курдук туста жар банка голени таһынан кура тарас лагырдыр гар суруйтар кысып эрдага таби үрәктәһен кине сыйынгы кемгә казда хайз халак лагыры арыян үлелетер оголор келин аныгы технология хайз халак лагырын тирегир болбуттарын уячылар белетиллер Бартан интерьер гиллер. Инкю да кенен, художественный да кенен. Тон бу аспут салтан илра халтан до технические направления арлута эби. Он на мя олар ха турген байта группа бут толар. Хори таралар а интерьер гиллер. Маннык үлә жарбан кытты гәскә кублыен сыллаты тәриллер буолан сайынын жокузкайга тыынчаттан таксого үленен качыллар. Быйыл да бу көрдөрүнү тупсарар кыг бар, олар әрі үлә биерәчи оны үләгалар гык сабат. Қолыбар қаз бейді, дәрілікті сайынғы бір еме, қатар бір оғыны үлемесетін тағарады біті олылар. Бұл маннық мероприятияларға кәлен қолыбар оғылар бәйдәрі бір сейхен, әбетер сайынғы бір еме, бұл бейгі кеметігер кәленнер қолыбар бұл үле бір әтшілер әтәлілері біті олылар, бағалағы оғыны сайынғы бір еме бардығын үліға келдер еті біттен. Үлет өхеді күлгіз кемге тәріліндер оғылыр сайыңы сыңялыңларын туғалақтыға тарықтырам. Мансергі үлелең қамнан әбейді қот ақсықтырам. Оттың жүріктағы болу кені сайын ұстата бағалақ оғылыры салғы үленен қатшыр сұрықтағы. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениета, Жокузкай.